Malɛ, malɛ yɛn diaal. Ɣän cɔalɛ Nyarial kiɛ Sharon Hutchinson. Ɛn walɛ, ɛn go̱rɛ bä ruɔ̱c kä yɛ kɛ kui̱ wut mi ŋa̱cä jɛ mi ŋɔ̱ɔ̱t ɛ tɛkɛ. Wut ɛmɔ ɛ Guk Dɛŋ Nhial kiɛ Dɛŋ Di̱i̱t. Wut ɛmɔ cɔalɛ Muturɔ Nyawee. Ɛ Guk rɔ bulä. Ca rom kä jɛ nikä diɔ̱k. Kɛl, gua̱th in jɔl yɛn ca rom kä jɛ kä cieŋdɛ dhɔrɛ ni kɔtni. Ɛla ca rom kä jɛ mɛ ɣän la latɛ kɔnɛ Civilian Protection Monitoring Team Sudan. Ɛla ca rom nyɔk kɛ wä kä kɔni kä 2023. Ɛ jɛn. Kä ɣän ba ruɔ̱c kä thok Naath duundɛ ɣöö lɛpdɛ bumɛ kä mi tɔt kɛ ɣöö thilɛ ram mi dee muɔ̱ŋ kä ŋa wanɛ mi kä Madison. Ba kɛn diaal mi ba lar kä cara kä latta. I̱ ca go̱r kä thok Naath. Tekɛ ram kɛl mi cɛ luak kɛ ɣöö ba thok Naath mi ca go̱r dee gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Ɛ jɛn wut mi cɔalɛ Col Ruey Dɛŋ. Shukran kɛnɛ Thok Naath Institute. Ɛ jɛn nɔ. Wanɛ thi̱n. Kuoth in bum ni jɛn kɛ kuth diaal kɛ ciaŋ Naath kɛnɛ ciaŋ ja̱a̱ni ba. Ɛ Kuoth dɔŋä mi cɔl cɔtdɛ i̱ Dɛŋ Di̱i̱t kiɛ Dɛŋ Nhial. Dɛŋ Nhial ɛ Kuoth mi no̱o̱ŋ nhial. Nhial mi la dɛm piny mi cio ɛ tɔt ro̱l South Sudan. Buɔ̱m Dɛŋ Di̱i̱t ce̱tkɛ buɔ̱m mar nhial. Duundɛ ɣöö lany mar nhial ba. Nhial ɛ jɛn min la naath ɛ no̱o̱ŋ koc. Kɛ ɣöö koc ɛ jɛn mi dee tek raan kɛnɛ gɔɔy tin kɔ̱kiɛn kɛ kui̱ naath diaal rɛp. Ce̱tkɛ mat kɛnɛ mal. Dumi thilɛ kɛ nhial kɛnɛ koc dee bɛl tin piɛthkɛ ɛ naath ko̱o̱t. Ba wal kɛnɛ tɔy ɣɔɔk ku da̱a̱k. Kä dääk ɛmɛ derɛ ŋi̱i̱ny kɛnɛ ko̱o̱r wä no̱o̱ŋ rɛy cieŋ nuɔ̱ɔ̱ri. Min do̱diɛn mi tɛy thi̱n bä. La koc man a no̱o̱ŋ kä luaŋ dapä kɛnɛ car neni ti naath kä thokdiɛn. Mi cio tëëkɛ koc lot ɛŋɔ thilɛ ko̱ri kiɛ rikni ti di̱i̱t rɛy naath. Teni mal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Pɛk ɛmɔ tëëkɛ ti go̱o̱ ti la bekɛ nhial kɛnɛ koc no̱o̱ŋ. Kä Dɛŋ Nhial ɛ jɛn Kuoth in dee gɔɔy ti̱ti̱ diaal no̱o̱ŋ naath kä kiɛ derɛ kɛ pɛn bä. Dɛŋ Di̱i̱t ɛ Kuoth mi loth kɛ jɛ ɛlɔ̱ŋ ɛ naath kɛnɛ ja̱a̱ŋ. Kɛ ɣöö buɔ̱mdɛ tëëkɛ ti ŋuan ti no̱o̱ŋ kɛ naath tɛk, mal, gaat, puɔl puɔ̱ny, miɛth, inɔ inɔ. Kä ni diaal loth kɛ Guk Dɛŋ Nhial bä. Kɛ ɣöö ci lat mi gɔaa kam naath. Kä mi go̱o̱ri kɛkdɛ ce̱tkɛ kɛ kɛk Muturɔ. Ci Muturɔ Nyawee la Guk Dɛŋ Di̱i̱t in jɔliɛn kä gua̱n do̱ŋ nikɛ. Ci Dɛŋ Nhial pɛn kɛ gua̱n kɛnɛ gua̱n do̱ŋdɛ kɛ nhiam. Kuoth in di̱i̱t ɛmɔ cɛ pɛn kɛ Muturɔ kɛ ko̱r kä mëë ci gua̱n li̱w kɛ rɔn 1963. Kɛ gua̱a̱thdan Mut ɛ ŋuɛt. Ɣän ji̱wä jɛ i̱ ŋɔtɛ kanɛ kuɛn. Ca̱ŋ ëë ci ɣöö thiaŋ kɛ riɛkni. Cuɛ tekɛ ko̱ri ti lɛth lɛth. Kam deni kumä Khartoum kɛnɛ deni dɔɔr tin gaŋ kɛ ji̱ Junub Sudan te cɔl kɛ i̱ Anyanya. Anyanya kɛl in täämɛ. Cu kek Gatdɛŋ ni mut tɔrɔa di̱i̱t kɛ pɛ̈th kɛ ɣöö deri nhial nööŋ. Mi tëëkɛ ɣöö kɛ rɛ̈th bi nath kɛnɛ ja̱ŋ ben gua̱a̱th ni ti nan nan kɛ ɣöö ŋa̱thkɛ jɛ ɛn ɣöö dee Gatdɛŋ nhial nööŋ mi pal kɛ Dɛŋ Nhial. Mëë ci ɣöö tëëkɛ rɛ̈th bi bun kuɔri ja̱a̱ŋni ben kä jɛ gua̱a̱th ni ti nan nan ce̱tkɛ Rumbek. Col Ja̱a̱ŋ codɛ i̱ Dɛŋ Luɔth kiɛ Gatdɛɛr. Kä ni diaal tin cop dhɔr mut tɔrɔa duŋ i̱ tɛy thi̱n bikɛ thil thil riɛk. Gatdɛŋ cɛ rɔc ji̱ luaak Kuɔth lo̱k. Cɛ luaak Kuɔth Catholic col kɛ ɣöö ba luaak ta̱a̱th rɛy dhɔrɛ kä kɔnɛ. Nɛmɛ ɛ wi̱c mi ca puɔt kɛ rɔn 2000 ni kɛ thiɛkɛ kɛ wi̱c Bula kɛnɛ wi̱c ja̱a̱ŋni tin tëëkɛ wilaya Warrap. Mëë ci ɣöö tëëkɛ ko̱ri da̱ŋ rɛw ti ci ja̱a̱y ja̱a̱yn kam Khartoum kɛnɛ ji̱ Junub Thudan. Cu Gatdɛŋ go̱o̱r ni maar mi gua̱a̱ kam ja̱a̱ni kɛnɛ Nuääri amäni ji̱ Junub Thudan diaal. Mëëdan mëë la bun a jalabni kiɛ kärɛɛkni a bee nikä Darfur kä macnikiɛn kɛnɛ diɔ̱k turɔk kɛ ɣöö bikɛ gat kɛnɛ ɣɔ̱k naath pɛc. Cu Gatdɛŋ kuäär Nuääri kɛnɛ kuäär ja̱a̱ŋni cɔl kɛ ɣöö bikɛ mat kɛ bikɛ ca̱p ti go̱o̱k cak kɛ min dee kɛ gaŋ wi̱cnikiɛn. Kä mëë ci gat ɣɔ̱k tuɔɔk kam Nuääri kɛnɛ ja̱ŋ. Cu Gatdɛŋ ni Dɛŋ Nhial gak kɛ ram mi tuɔɔk ko̱rɔ. Ram mi duac mac kɛ nhiam. Kä bi Dɛŋ wee duac ni ram ɛmɔ kɛnɛ naath ti ŋi̱i̱cɛ kɛ jɛ kɛɛl. Gaŋɛ rɔ kɛ buɔ̱m kä bi Dɛŋ di nɛy ti gaŋ kɛ wi̱i̱diɛn kɛnɛ ɣɔ̱kiɛn luäk. Kä mac ɣɔ̱k wi̱i̱ni kɔ̱kiɛn ɛ dueer mi ba luɔk ɛ Kuɔth. Kä ci Gatdɛŋ cak mi go̱l cak kɛ dee maar Nuääri kɛnɛ ja̱ŋ ben lɔc thi̱n. Ɛ car mi cɛ lath piny mëë ŋɔtɛ ŋuɛth. Ɛ car mi cɛ gua̱n kɛnɛ gua̱n dɔ̱ŋ ni kɛ jɛ nhɔk ba. Kuɛ la ŋu ɛn cap ɛmɔ? Ɛ kuɛn. Kä kuɛn kɛnɛ ta̱a̱ cɛŋni ti gɔw ti kɔ̱kiɛn. La Gatdɛŋ nɛy tin thil buɔ̱m ɛ gaŋ ni ciaŋ. Latɛ jal. Ce̱tkɛ Gatdɛŋ go̱o̱rɛ jɛ ɛn ɣöö bi kuɛn kam ja̱a̱ni kɛnɛ Nuääri rɔ wɛp. Ɛ wa kä ri̱c tin te nhiam ɔ. Kɛ gua̱a̱th in jɔɔliɛn mëë ɣän puɔ̱nydä ca rom kɛnɛ Gatdɛŋ ca jɛ wa guil kä kɔni ni kä rɔn 1943. Jɛn cɛ kuɛnɛ kä man ti nyiŋuan. Riwdiɛn kä ja̱ŋ nyiti ti jɛn da̱ŋ diɔ̱k kä nyiti ja̱a̱ŋni. Kɛ duɔ̱ɔ̱p kuɛn ci Gatdɛŋ maar kɛ nɛy ti nyiŋuan lat. Nɛy tin cieŋ wi̱i̱ni ti thiɛk kä ji̱ kɛnɛ kuäär ti cieŋ kä Juba, Nairobi, Rumbek, inɔ ɛnɔ. Kä nɛy tin di̱i̱t ti ŋuan kä kumä South Sudan, ce̱tkɛ kuäär dɛyni kɛnɛ ji̱ thiathika tin di̱i̱t. Go̱rkɛ kuɛn nyier Gatdɛŋ. Ɣän ta̱a̱ kä kɔnɛ mëë kuɛn kä nyaa mut tɔrɔa ɛ Taban Dɛŋ. Ɛ jɛn kuäär ŋɔtɛ in di̱i̱t in täämɛ kä South Sudan. Ɣän ta̱a̱ thi̱n kɔnɛ gua̱n Kuɔth duŋdɛ ɣöö Taban puɔ̱nydɛ kanɛ ben kɛ kuɛndɛ nɛmɛ ruac mi dɔ̱ŋ. Amäni Salva Kiir puɔ̱nydɛ luthɛ Gatdɛŋ ni mut tɔ̱rɔ̱ mɛ tekɛ. Kä ruɔ̱n 2008, Salva Kiir jiɛn kä Juba kɛ rɛy nhial kɛ ɣöö bɛ Gatdɛŋ wak guil kä kɔni. Nɛmɛ kɛ kä ruac ɛmɔ ɛ guil kuɔr ni Salva Kiir kä gua̱n Kuɔth, Gatdɛŋ Di̱t mut tɔ̱rɔ̱. Nɛmɛ ba lath kä video mi dɔ̱ŋ. Banɛ pɛk wanɛ mɛ in täämɛ. Duŋdɛ ɣöö ba i̱ larɛ ta̱a̱ kɛ ce̱tni kɛnɛ suɔ̱ɔ̱rini kɛ kui̱ la̱tdä kɔnɛ, ri kɔn, la̱tdä kä Gatdɛŋ Di̱t wi̱ny mi kä Rubulä. Kɛ ce̱tni tɔ̱tɔ̱ kɛnɛ suɔ̱ɔ̱rini ba ɣän ba lath rɛy website da. Ta̱a̱ kɛ nɛmɛ ɛ YouTube channel da, duŋdɛ ɣöö ta̱a̱ kɛ website mi dɔ̱ŋ. Kɛ website da tekɛ ti ni̱n gua̱n rɛydɛ. Kɛ rɛydɛ, cɔalɛ www.nuerdilemmas, nuerdilemmas.com. Ba ce̱tni tɔ̱tɔ̱ ba kɛ lath rɛydɛ. Kɛ ce̱tni ti gɔw ɛlɔ̱ŋ. Ta̱a̱ kɛ kɛl ɛ duŋ Gatdɛŋ mi mɔŋɛ kɛ ŋa̱k kä thok nath, kɛ kui̱ latdɛ rɛy cieŋ. Mi dɔ̱diɛn ɛ duŋ man Gatdɛŋ Di̱t. Bi larɛ kɛ kui̱ Kuɔthdɛ pɛt i̱di, bumdɛ ɛlɔ̱ŋ. Kɛ tekɛ a ki̱tdɛ mi cɔalɛ Paul Luak Gai. Kɛ tekɛ rɛy cärini kä, bia liŋ, Gatdɛŋ Di̱t ɛ jɛn ɔ. Ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ. If you like this work, please do subscribe. It helps me because then it'll make it easier for people to find my videos. So I appreciate that. And thank you very much. We've now had another adventure into the amazing cultural history of you, the Nuer people. Nɛy ti Naath, gat Naath, Nuɔri.